Maya pa oras labot Kapampangan. May kato pa ko muring cherry blossoms kayan eh. Wala ba't nakikasi nga ilulol, uling ting mga pila na yaldo, mumuran eh. Taktak yung karimla. Salamat naman na tsempong ko rin yung dikita ka cherry blossoms kayan yung malating pamilungan da rin nga kayan yung malapit kaya kami. Nya yun isin lagi yung aldo, nya semantala no kung kunan kayan kaya katamong kadundalan, ana mapulot na duwang pamanyubok. Pagumpisan ko na eh. Kaya mo pa kalapit kayo, puta mitalsikan kandaya, anak ano. Mitalsikan, tegalugan niya. At yung katulad ng mas manininig kayong Kapampangan. Nung kanya wari bandang lugar may bating kaya kang cellphone na lugar, Tagalog yan eh. Bali yung katulad ng mas manininig kayong Kapampangan, simpliya mo. Yung manong kabanata, Tagalog yan naman. Dapat gagamitan din rin liwatang kabalen ini, kabanata at yung katulad ng mas manininig kayong Kapampangan. Salamat naman dugot, may salesen yung karelang kabuhayan ngayon yan. Kabuhayan ka, Tagalog na naman ini eh. Bali yung katulad ng mas manininig kayong Kapampangan. Biasa kong bagya dapat, ako nakabisado yung magsalitang Kastila, kabisado, Tagalugan niya, at yung katulid na mas manininig yung Kapampangan. Kadaratang napamubot kayong abroad niya, jet lag niya pa, kadaratang, Tagalugan niya, bali yung katulid na mas manininig yung Kapampangan. Pagpangkesa sabihan da rin makatwa, yung minunang panahon, dakalaring hayop, yung gundo kalaya, o kaya hayop, Tagalugan niya. Sulat yung katulid na mas manininig yung Kapampangan, at yung taulindili, misa pawan, Tagalugan niya naman. Dito na mo, balo yun ba't siya Kapampangan tamo, di pangapampangan tamo. Yung kaya katamo nga anak, yung kaya katamo nga po. E tala pa nagalugan nun pangapampanganan tala. Kabit yung inalbinin ng video, sana'y dake yan Nakala salamat. With tamongan.